Chokihola Police Station keparlo Sangti Langso Sarthe Ingti arong amekar Kelvin Terang ahem asor Jacinta Timungpi lapen Borlangso Robin Tisso arong amekar Dilu Ingti atum ajo kachetong alam ke keklang. Vosik niphai 26 arni kangsam apor ahut Kelvin Terang achor Sangpi Jacinta Timungpi lapen Dilu Ingti sarmar asomar ta dolo. Dilu Ingti lapen Jacinta Timungpi atum kopi kopuson pen lone Jacinta Timungpi abang apenan abang kave aphi ajo porphai 8 malom apor Dilu Ingti pen phone checall pen ilong ahem along kachetong ahut Jacinta Timungpi apenan Kelvin Terang abang ahem asor atum kachetong along kachethekdun longlok pen ajok lam ke klangtanlo. Laso alam ke keklang along Nilip so-arlo asong atum pensi ingsaidunlo. Sarmar Dilu Ingti lapen Jacinta Timungpi atum rat angno kachethanpon ke, mo non aphi lapuson klemthap thelo, chetongthap thelo, hem chelang pamepo, osomar atum aphan chinghon pamepo pusi Dilu Ingti lapen Jacinta Timungpi atum lamthe chepaklangpon. Nilip so-arlo asong atum pen kaningjeponthu ke, mo non aphi jongsi lapuson klemthap do thukok pulote kanghon kangjinso avepin pen ingsaiponthu nangkokpo pusi pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Nanglimen chethan ik tha te, nanglimen lapen nanglirong. Nelirong Borlangso lapen nelimen Dilu Ingti. Non nangli kedobom ke? Non neli dobom ladak Sangti Langso Teron arong lapen dak neli hala osomar school kedun adim si non dobom. Nangli sarmar lo kadi? Oh, neli sarmar. Nangli somar bang on lo? Neli somar banghini. Nangli chor amen than ik tha te? Neli chor amen Clear Darong. Non lam ke keklangrok alamthe kopuson pensi nanglitum la so-arlo aso pen alam ke keklangrok lo? Non than tha. Alam ke keklangrok ke lalo. Neli 23 ajo hem pen nangbarlo, apor ta kom lang. 6:30 apor si neli hem pen nangkebar. Hala dak Budbar bojar adung kedo, hala so Moina Kithi along neli dunji pulo. Amat la neli bang nangjui thap, amat neli bang nangjuilo. Amatsi menmen ong bang. Non keklem ason thakthak kevangji lang ta nangklembom lang ma mate kopisi nangli ning aklong pen matha lo? To choro lo neli nangtum laso alam neliphan nangkarju apot hedi. La non ta neliphan nangkangsai so-arlo asong alangli aphan neli choro parpiklo. Lapen non neli son athakthak ilitum Karbi Anglong arat atum aphan lason anong no kevanvedetji aphan neli kadokave la Karbi Anglong arat aphan ta neli mane choningri padikrim. Non kachetong ason thakthak anu aprek arloso aphan ta mo aphong aprek ta ko ajo chetong thu lang ma? Neli lahai chetongji, neli lahai chetongji telo non pen ke. Nanglitum ning kachehang pensi kachetong ma mate koson pensi kachetong lo? Ning kachehang mane lapu nelitum hedi aphrang mane jirpi jirpo lapu chingkibom tovar alam ta chetong palok palak. Lason hedi tame non lason ajo kachetong tho ya tho pu neli chetheklongle lang. La non laso ajo bang kopi pone koson pone sitame neli ladak vangjuilo. Lapen neli dai dokoklo, neli chokchelo laso ajo bang ke. Neli an apor ke ong neli vangvedet nangji apotlo. Neli ladak nangkele ke itu 8:30 laso alom lo. Nangli kechokche angbong pini kam lang do hai thang? Neli lahai thangta mathathe lang lapen thangta klemkle neli lahai. Kedamtang anta neli lahai chetheklongle lang. Aphrang pen ta lapuson phone chingkibom lapuson. Phone hai ba, oh, la over phone bang mate neli chingkibom. La neli pen thai. Neli Borlangso non kedobom ladak Sangti Langso do. Nangli sarmar lo ma? Oh, neli sarmar lo. Nang somar bang an lo? Banghini. Nang hem asor amen koson lo? Clear Darong Kithi. Men ke pini Elvinson Terang. Nangli hem asor alam ke keklangrok alamthe asap o nangli than tha te. Oh, laso alamthe ke lahenlo, ne pini pilo, pi nongve lo ho, Budbar nongve. Pini Budbar nongve bang, neli bang modak pini rong monit thi pulo, neli dunlo. Malomso apor, neli. Amat neli hem chevanglo. Ma hem chevanglo, neli bang. Hem asor bang aphan nang pini chirilo, amat hem ke avedet. Amat pini dak pini TV kelang osomar atum do, osomar atum. Atum nangthanlo hi kejang dam. Amat neli latrine hem chelang damlo, latrine hem ta ave. Amat laso latrine hem ave, hem ta chelang damlo ave, amat neli hala neli hem arai hostel hem do, neli hadak chelang dam kedam hulo. Amat kedam hul ma neli ta torch si pakar pon. Si adum sitame hopu ke pini pilo ajo pinak apot inghap abang ke ingkiplup ne, ingkuk-ak ne, ne pini pilo pini inghap along ta arjap rong ne neli ta memen adom pini theklongledetlo he. Amat neli abangke onde damke mane pilo inghap chingkir chek asonsi neli abangke pini theklonglo he. Ante nangli labangso kachetheklong ahut ke latum banghini vet ma, mate arleng do lo? Laso ke banghini vet. Hem arlo. Oh, pini hem arlo pu ateng lo, pini ve duari along pusitame. Hem arlo alongsi arjap prong. Laso nangli thang akheno theklongle kedi? Neli akheno abang mate neli thangta pini ve theklongle. Pini ve sitame so karjap prong ajoine si ketheklong ajoine si. Ne pini ve neli ta pini akheno ya lo. Pini matha dam. Amat ne pini ve neli ta adung an damlo. Amat neli ve kele pu kohun ma pinso abang asor ke kat thuju. Alangli kat kedet asonte pini ve neli ta pini arju pameji pon. Nangli hem asor amen kipu lo? Neli hem asor amen ke Rani Timungpi. Te nangli hem asor aning kechodok apinso amen ke kipu lo? Lake Dilu Ingti. Konat asor lo lake? Alangli ke Borlangso asor. Non nasi dolo? Non dak pini ve Teron rong si do. Te labangso kachingki aphrang pen ta lapuson arjudun longbom ma, mate? Neli aphrang pen lason ason pen neli pini arjudun longle, lapen thekdun longle. Te labangso kachetong ko-an apor ne? So kachetong ke neli hadak pen kevang ke 8:05 ne 8:10 along ne dolo. Neli hem nangle. Non arni kangsam labangso keklang alam ke angbong kopuson pensi Nilip so-arlo asong kangpen kangsai alamrai kedeng ponlo, than pon ik tate. Lason lo nelitum ke, athe nanata achor arup dorep apotsi kechokche kelele ke dolo majok along sitame aphrang ateng amang ason chedo peme chethek pame nanata ning chingsam pen hem arit chelangpo pusi alangtum ta nangchechaklo, lapen nelitum athengno, rat athengno, lapen nelitum so-arlo asong along ta lasonsi nangchechaklo. Non kevangjilang abangke lason klemklelo damdelo kanglit kangther. Lapen keme heno akam klemklelo damdelo pusi chechak ponlo. Mo non aphi lapuson klemdet pute nanglitum Nilip so-arlo asong pen kopisi kangsai ponpo alanglitum aphan? Labangke nelitum ta thekthelo, labangke alangtum jongsi lahai lampar kampar keklem, kam keheno keklem, so-arlo aphan aman pavepin pen alangtum jongsi choklem thulang, chodam thulang le putangte labangke nelitum ta langlepin pen, kanghon kangjinso kavepin pen, vi aling sitame nelitum vipo pusi alangtum along ta ningjelo, lapen alangtum ta nangchechaklo, nangvi aling nangvinon pusi. To, choro lo. Nanglitum Nilip so-arlo asong atum pen pini non ajo kangting apor ladak Sangtilangso thana arei along nangtum kechepangrum, kopi athesi kechepangrum alam aso alamthe nangtum la media athengno mate rat atum athengno than pon ik tha. Nelitum jo tongsekot pen ladak Sarthe Ingti arong amekar matangte Win Terang ahem asor lapen Borlangso Rubin Tisso amekar Dilu Ingti alanglitum nanata pinansopo pe achor dotang rep setame alomso apor alangtum hi-i soitan asat keklang pen ajok alangtum angbong ning chedok ning chehang alam nangleroklo, lasi laso aphuthak nelitum ning kehang lapu pen le nangkedun kali setame apei apo atum lapen apiso hei atum nelitum athengno vangsi tongsekot pen laso aphuthak along nangpangsam pidun tha pusi nelitum tame so-arlo asong pen ladak nangchingrum nangkoklo. Lam ke keklang arloso amen mi koson ma? Rani Rongpipi. Klang apinso amen lapen arloso amen nangli than pon ik tha te. Dilu Ingti pu apinso amen ke. Lapen arloso amen ya? Arloso amen ke Rani Timungpi. Latum kopuson pensi lam ke keklang lo ahok than pame tha te. Latum nini aphrang pensi ajo apor alomso lapu ajo apor si apor ke-ong si latum chetongdet ta ha. Amatsi laso ahut amethang achor vek abang chephodunlo. Amatsi nelitum aphan, nelitum ta alangtum Facebook along post ke post lo, thek atheklonglo. Setame nelitum ta chinidundelang setame to dap apor tongsekot pen apei apo atum nelitum akengri vangsi nangri pidun tha, nanglang pidun tha pusi nelitum aphan information nangpi pensi tongsekot pen nelitum ta nangchingrumdunlo. Nangtum kechephodun ahut kam langno ahut tong chephodun, alanglitum kechephodam ahut kam langno ahut tong chephodun ma mate kopuson ahut si chephodun lo? Labang ke achor aphan le arjudet tiklo. To. To ni nanglitum non lam ke keklang alamthe asap ahut than pon tha te. Neli Halaso arni kechokche ta dokoklo, neli nangjui tha pu hanglo, amatsi alang nangjui than vanglo. Sitame nangjui sita netum chingki pame, chethan pame, netum akehing me kethang ta netum klemkle. Nangtum ning chedok pen tong chetong ma, mate ning chetong thap ma? Netum ning chedok ta pupe, ning chehang ta netum chepupe, tame netum kai jirpi jirpo hi chingki bom. Kopuson pensi non lapuson nangtum aphan lam ki keklang arong ne than pon tate. Labang ke neli ta chipu thekthedetlo, rat atum pitong aphan kelang un-elo ne, labang neli ta chipu thekthedetlo. Nangli men chethan pon tate? Neli men binong ke Jacinta, Jacinta Timungpi. Jacinta Timungpi, nangli hem asor men kosonlo? Wilson Terang. Nangli osomar abang ko-anlo? Osomar thom. Ante labangso kachetong, ajo tong chetong ma nerlo si son kachepha-iklo? Ajo labang mate ahok pen po. Ko-an apor? Baji 8 along. Labangso ahut nangli chor hem avedet koson ma? Alang arleng thilongdunji pulo, amatsi alang tangko hem achevangthu pulo, amatsi netum abang ajakan along arjap phrong, netum achingki nangthe longlok, amatsi alang abang ta nephan pitong sentiment ne netum aphan bodnam, amatsi alang abang netum aphan nangpudetlo, amatsi nangtheng nephan ta. Nangli hem pen ebar ahut nang osomar atum ke ameyang elo ma, mate kosonlo? Ameyanglo. Ameyanglo, pi si nangli barlo. Hem pen nangtan, son jat ma? Nangtum kachetong ke. Hem adung amat hostel lo. Nangtum kam langno heihui thangta chetheklonglelang kadi? Netum kam langno, netum jata netum klemkle, netum pu banghini arjap phrong, netum lam chingki bom si hem asor abang nangledun rok, amatsi netum aphan menmen nang arde prat prat lapu. Amen ke sonson ne? Amen abang ke Besi Arjar Besi. Vosik niphai 26 arni number 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor pen Rongbonghat tovar MAC Richard Tokbi pen tongsekot pen tovar keselam pipon. Non kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kelik ahut BJP pen kachetoidun candidate Richard Tokbi puthot BJP pen kehaiponthu alangli Richard Tokbi tongsekot pen Deithor pen Rongbonghat tovar keselam pipon. Non amat council sitame sitting telang sitame alangli Richard Tokbi rat aphan mathasi non amat amethang jungjun akhi adat pen sai klempi abangphu Anando Teron aphan pinkhat pen senggrel pathokponlo. Lasi rat atum Richard Tokbi aphan choro parlo puta ningjepon rinti. Deithor pen Amos Ingti, TK News. Ahirjume pedona, lapen alangli Nando Teron alangli keklem sar alam karju pen alangli keklempon apot alangliphan ta ansi chorolo, lapen alangli along keklem along ta arnam ahirjume pedona. Neli rong ke Hanboka Sarthe Teron. Tangte, labangso ali PWD road ali ke akehai local MAC Richard Tokbi si kabonai pitoilo, labangso kabonai pi along akehai Nando Teron aphansi kabonai pitoilo, labangso kabonai along nangli hoi pen, mane latum rat hoi pen ko-an abang nangli ning aronglo tangte labangso tovar kabonai? Ning arong, ning arong olo, athe ansi heta dak gari kejang, 12 sara gari janglo, sitame non alangtum sar ketoi bai jani, alangtum bonailo, neli ahin pen kechoro parpiklo. Laso thasi suma ladak nong ami ahilik dolang ta lason order lason te mesen ko. Aphrang tangte lapuson kabonai ne ahut ke nanglitum kedam kevang ko-an siksaklo tangte? Siksak o thangke hilik dukpik. Motor cycle, bike kedam ta siksak o, lapen cycle ata kedam, cycle kedam ata kali, methang khuskari kedam ta siksak do. Nilip so-arlo asong atum kedamtang 2019 aningkan si mahang pathekponlo. Nilip so-arlo asong atum ke rong along kahingno a-ot adur atum aphan kepakengji aphan, bang apiso bang apinan aphan kachingki ta mek langno, no langno, kacholangrem kahijim meme akam lahaihui rong along kedokok ason anta un-an pen ke Nilip so-arlo asong atum pen ke kedamtang anta pangthirdunbomlo. Lapen rong along sitame ot langno sai kapavedetji aphansi karjap thipji lapen majok political asong pen ta kacherap ave. Lapen lamki lamphong kepho atum Nilip so-arlo asong atum aphan ke tangka nangkepi pen ke lamki lamphong pajutdun thekthe. Aron atang pensi pejutdun thekchotji. Lapen kedamtang anta majok along pen ta tangka nangkepi pen lamki pangsamri puke avepinlang pusi Nilip so-arlo asong President Malika Kropi lapen Secretary Phudang Terangpi atum pherangke amei kepha ahut than pachinipon. Chokela pen Philip Tisso, TK News. Pini apor la-an kangting along sitame nelitum jo press meet nangkepha nangkok alamthe jasemet lahenlo je dak Nilip along so-arlo atum keklem kedam, nangji, kosonsi methang hem arit along so-arlo atum charjap nangji ma, so-arlo atum chepachor tanglo, cheparup tanglo, lapu tangte emethang achor lapen esomar aphan kechelana kechelahon thekji aphan, so-arlo atum keklem kedam keme thekji aphan nelitum laso aphuthak alongsi nelitum dak Nilip so-arlo asong pu 2019 pen nelitum laso asong amahang pathek tanglo. Lasi 2019 pen pini an sitame nelitum dak so-arlo atum pirthe akesung along an sitame nelitum charjapsi klem dambomlo. Lasi kedamtang an so-arlo atum along keter ke-er kedo, methang achor pen chebadet, kaprek kaprek achor pen kachingki kachethan, lam kanglit, ki kanglit, kadokave kaheno a-ot adur along an sitame nelitum kachepaklarji, kechepameji, lapen ansose so-arlo atum keme kepaphrang pon thekji aphansi nelitum dak so-arlo asong pu senglo. Lasi so-arlo atum keklem kedam aphuthak along kedamtang ahut nelitum penang an so-arlo atum mane achor pen kachingki kachethan kejunodak lapen mane achor dolor pen kachingki kachethan junodak lapen lampar lapen kampar keklemdet along sitame nelitum laso aphuthak along charjapdunsi keme kevanji aphan nelitum pachikeng nang lapen keme along padodun thu nang pusi nelitum lahai aphuthak along an sitame kangsai kangthi akam along sita nelitum klemlo. Lasi laso aphuthak along abang penang an arat lapen penang an amuluk atum nelitum aphan nangkachethan alam do. Lasi lahai kachethan along abangke je lahenlo, so-arlo asong, Nilip so-arlo asong atum abangke komane apinso, komane arloso jongsi aning chedok thudet lapen sarmar sarpimar atum jongsi lahai keheno akam klem along sitame so-arlo asong atum ke ingsaidunpo, pini tangka poisa alam akrong palerokpo, latum ke laso aphuthak along alam di pichek titi, pangsamri titi pu alam abang nelitum penang an charjulong lapen chechinidam. Lasi nelitum ta laso aphuthak ke ahok kali. Athe jongsi ahok le pu tangte nelitum aphan hakhi nangpi-un lapen nangputhu un lapen nelitum chekrong thuji lapen puthot lamvoi ta nelitum nangchepithun ajakong do lapen nelitum chepivekji. Lasi lahai aphuthak along abangke lam ke chedindedet nang lapen chedin nangne pusi nelitum neli so-arlo asong meiphi ahin lapen nelitum ri sangho ahin kadokave sitame la so-arlo asong pen nelitum rat aphan kachiningri lapen diya kachohang lapen nelitum kachepaklar. Jongsi ahok le pu tangte nelitum aphan hakhi nangpi-un lapen nangputhu un lapen nelitum chekrong thuji lapen puthot lamvoi ta nelitum nangchepithun ajakong do lapen nelitum chepivekji. Lasi lahai aphuthak along abangke lam ke chedindedet nang lapen chedin nangne pusi nelitum neli so-arlo asong meiphi ahin lapen nelitum ri sangho ahin kadokave sitame la so-arlo asong pen nelitum rat aphan kachiningri lapen diya kachohang lapen nelitum kachepaklarji aphansi ningve apor jok sitame lapu-an akangting along sitame nelitum press meet chephalo. Lasi pini angbong losoni along sitame lapuson son keheno akam keklem lapen kam kele, pinhang achor alok dokok sitame kam kele keklem atum along sitame nelitum arjapdunsi alangtum pen nelitum chingki chethansi puthot keme along kevanji lapen keme along pachedamthu nang, puthot ahem arit pache-ora nang, asomar apiso aso pen pache-ora nang pusi nelitum lahai along sitame nelitum ingsaidunsi arjapdunlo lapen puthot alangtum along sitame nelitum lahai anam ke-en lapen akhi adat nangchepi nangji, nangbat nangji, lapu haihai kademand abangke nelitum aphan nikoi pusitame nelitum ahok kali, ba nangkoike puvoiphit sitame kedamtang ahut abangke lapuson alam ke nelitum charjulonglok pusi nelitum ta ningduk-olo. Lasi lahai keklem aphan le nelitum chepame-i nang pule nelitum keseng kali labangso so-arlo asong. Lasi Nilip arlo along sitame so-arlo atum ansose keme akengkam kachejordun thekji lapen ansose itum so-arlo atum ta charjap pen pirthe kelun kekan pen danglok so-arlo atum rong rup kosonsi kachepaklar thek nangji ma pu alongsi aphong aphong amei lapen aphong aphong kachetong along an sitame nelitum kaiketa chethan chemumlo. Lasi nelitum lapu-an apor sitame keklem kedam kechokche kelele do-an sitame Nilip arlok lapen Nilip arat atum along nelitum diya chohanglo lapen ne diya tha lapen aparta nelitum lahai kam kele keklem lapen abat ke-en pu alam ke ahok kali pusi pini press meet along neli lamthe klardak pen nangchethan-iklo. Kardom. Kardom. To pini ningve apor dak nelitum, nanglitum angno mate media athengno along nelitum Jasemet ke laso press meet kachipi alamthe ke lahelo. Je nelitum aphan non kedamtang 2019 pen nelitum labangso asong senglo. Lasi labangso asong keseng pen setame nelitum anut anut aphan setame nelitum rapdunlo, thek-an un-an anke nelitum rapdunbomlo, todunbomlo. Lasi nelitum aphan labangso akam, labangso kechokche along kangsaidun bang achor along dodong pen setame anut kaprek pen anut kaprek lason along setame nelitum rapdunbomlo. Laso kerapdun along setame alanglitum methang ning kangsam pen nelitum aphan nangchiningripon, nelitum aphan labangso a-press meet ma laso bangso media nangpipiri pu laso nangkachiningri pen nelitum pipipedet. Laso ajoine pensi nelitum aphan abangke non abangke tangka ke-en amuka atum along ke latum tangka la-an endet ajoine labangso alam la-an akethe setame dipthip burjo lason ajasi nelitum aphan akoi nangpibom. Lasi kadokave ladak Nilip angkang along kedo korte lapen ik atum an setame lapen kethe keding atum aphan setame nelitum chiningri parpiklo. Nelitum ke labangso tangka poisa ke-en pen le nelitum labangso asong keseng kali. Nelitum ke non kedamtang an setame nelitum bang kesung along rapdun nanglo seta nelitum tangka poisa aphan kademand ave. Lapen nelitum political aphan nelitum pale damde. Nelitum labangso asong ingtang nangji. Lapen Nilip angkang along lahai keter ke-er an pen nelitum paklarpon thek nangji pu nelitum kamatha ajoine ponsi nelitum labangso asong nelitum chesenglo setame nelitum nane political ahin pen nelitum pine tangka poisa kevan lahai pen nelitum labangso asong keseng ta kali lapen along along setame nelitum labangso amei meeting kedo-i ta kali lapen nelitum labangso asong along ke nelitum anuttin aphan ta lapusi thek-an un-an nelitum rapdunbomlo lapen todunbomlo. Lasi pining ve apor setame nelitum an akangting apor setame jo nelitum lahai nongnu kacharjulong ajoine si nelitum labangso press meet ingni nangkoklo. Lasi kadokave dak Nilip angkang along kedo korte lapen ik atum lapen donrap lapen kethe keding atum aphan an tame nelitum chiningrilo. Je laso so-arlo so asong pen nelitum chiningri parpiklo. Lake nelitum lahai tangka poisa kademand pen nelitum labangso asong keklem kali lapen aphong aphong setame anut anut aphan tame nelitum kerap ketodun kali. Pini neli press meet alamthe lapu-an henlo, kardom.